Башкортостанда сауда нүктеләре коронавируска бәйле ябылмай. Хауп-хакык эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Сауда нүктәләренең эше нисек күзәтелә? Аҙыҡ-түлек һәм башка товарлар менән тиешенсә кимәлдә тәэмин ителербеҙме? Товар дефициты янамаймы? Был хаҡта һөйләшер өсөн студияға Башкортостан сауда һәм ҡулланыусылар хоҡуҡтарын яҡлау буйынса Дәүләт комитеты рәйесе урынбаҫары Ильгам Бикбулатовты саҡырҙыҡ. Ильгам Закирович, һаумыһығыҙ. Шулай итеп, сауда нүктәләре республикала ябылмай. Әммә бер нисә көн элек без социаль селтәрҙәрҙә буш кәштәләрҙең фотоларын күҙәттек. Бик популяр булды ул, тип әйтәйек. Сауда нүктәләрендә хатырлык продукция бармы һуң? Продукция сауда үҙәктәрендә бар. Беҙҙең мына белеүебеҙсә 18 мартта бит инде беҙҙең республиканың башлығының указы сыҡты. Шул коронавирусҡа ҡаршы көрәш сараларын үтә отыраһында инде шул указ буйынса беҙ 18 марттан көн һайын көнөнә 2 тапҡыр магазиндарда мониторинг үткәрәбеҙ. Беҙҙең специалисттар йөрөйҙәр, мониторинг үткәрәбеҙ, хаҡларҙы ҡарайбыҙ и товарҙың полкала бар микән, кәштәлә бар микән, шуны һорауларҙы ҡарап тикшереп йөрөйбөҙ инде. Һәм тикшереү һөҙөмтәләре ниндәй? Тикшереү һөҙөмтәләре күрһәтә, әлеге көнгә бер аҙна буйы күҙәтеүҙән һуң әйтергә була, хаҡлар да күтәрелмәгән, хаҡлар да артмаған, кәштәлә продуктлар да бар. Демәк, ҡарабыйҙа етерлек? Ҡарабыйҙа етерлек. Тағы ниндәй продуктларҙың бармы, юҡмы икәнлеген һеҙ мотлаҡ тикшереп тораһығыҙ? Беҙҙең ул список тип әйтәйем инде, һәр бер списокта, һәр бер сотрудник, һәр бер барған магазинда, тикшереүҙәр апарғанда 47 продукт ҡарай инде, 47 төрлө. Мәҫәлән, шул уҡ ҡарабыйҙай, икмәк, һөт, шәкәр, шундай товарларҙы. Һәм республикала улар тейешенсә етештерелгәнме? Республикала был товарлар, шул 47 товар араһындағы товар етештерелгән. Күпмәгә етә улар запас? Бөгөнгө көндә ул һанауҙы беҙ тоже апарабыҙ. Магазиндарҙың складларында, продуктовый магазиндарда, инде аҙыҡ-түлек магазиндарында әйтергә кәрәк, бер айлык 34 көнлөк, дөрөҫөн әйткәндә, 2 айлык дип әйтәйек инде. 34 көнлөк товар бар. Ул магазиндарда уже әҙер товар, һатыуҙағы товар. Бына ауыл хужалығы министрлығы ишеткәнһегеҙҙер инде, ауыл хужалығы министрлығы әйтеүе буйынса инде беҙҙең сырье дип әйтәйек, шул товар эшләргә сырье 1 йыллык. 1 йыллык сырье. Демәк, һеҙ ауыл хужалығы министрлығы менән берлектә эшләйһегеҙ һәм был товарҙарҙың магазин кәштәләренә барып ятыуын даими күҙәтеп тораһығыҙ. Эйе, беҙ ауыл хужалығы министрлығы менән, шуан антимонопольный служба, МВД менән бергә бер рәттән эшләйбеҙ. Һәм шул ваҡытта сауда нүктәләрендәге санитар-гигиеник нормаларҙың талаптарға тап килеүендә тикшереп тораһығыҙ. Был осраҡта ниндәй ведомство менән берлектә эшләйһегеҙ? Был ведомствола беҙ Роспотребнадзор менән эшләйбеҙ дә, магазиндар менән, ритейллар менән дә эшләйбеҙ инде, эш итәбеҙ. Бөтә магазиндарға әлеге көндә хатлар, яҙып, шул звонить итеп, белешеп. Мөрәжәғәттәр ебәрелгән. Мөрәжәғәттәр ебәрелгән. Ильгам Закирович, республика буйынса күпме аҙыҡ-түлек һатыусы магазиндар селтәре бар? Беҙҙең республика территорияһында, республикала 11,5 мең аҙыҡ-түлек магазиндары бар. Шул магазиндарда етерлек товарлар да, барлык товарлар тәэмин ителгән. Барлык товарлар да тәэмин ителгән. Хаҡтарға килгән саҡта, белеүебеҙсә, һуңғы осорҙа 1-2%-ка ҡайһы бер аҙыҡ-түлек товарҙарына хаҡ артыуы күҙәтелә. Был нимәгә бәйле? Был сезонға бәйле. Сезонға бәйле. Шул әйтергә кәрәк, кәбеҫтә, бәрәңге һымаҡ товардарға хаҡ 1-2%-ка артҡан. Ул былтырға ҡарағанда, ошо ваҡытҡа ҡайһы бер товарларҙың хаҡтары 1-2%-ка артҡан. Был коронавирус менән бәйле тип әйтеп булмай, сөнки ул товарлар миҙгелгә бәйле, тимәк. Миҙгелгә бәйле. Мәҫәлән, ниндәй товарҙарға сағыштырмаса хаҡ артыуы күҙәтелә? Кәбеҫтә, бәрәңге, шундай товарҙарға ошо ваҡытта хаҡ әҙерәк артҡан 1-2%-ка. Һәм шундай мәғлүмәт бар, баҙарҙарҙа иткә хаҡ арта тигән. Был нимәгә бәйле? Баҙарҙарҙа иткә хаҡ артмай, әлеге көндә Башҡортостан үҙен-үҙе 134% ит менән үҙен тәьмин итә ала.
тәэмин итеп килә. Тауык итенә инде 51% был әйтергәрәк 51% ит кенә бар дип әйтү түгел был, ә 51% республикала үҙебез етештерәбез. 50% тауык ите ул икенсе өлкәләрдән кертелә инде. Магазин полкларында индерелгән иткә нинди санитар талаптар бармы? Улар тикшереләме? Нидә ведомство эшләгән бу яһәттән? Без ул тикшерү Роспотребнадзор дигән служба, инде федеральная служба тикшерү аппара тикшермәенчә магазиннарга бернинди товар да сыгарылмый. Һөт һәм башка аҙыҡ-түлеккә килгән саҡта? Һөт 24% үҙебеҙ тәэмин итәбеҙ республикала. Калган улай хак күтәрелгән дигән хакы арткан товарлар республикала юк. Димәк, һеҙ даими тикшереү алып бараһығыҙ, шулай да ниндидер бына әйтеүегеҙсә ҡайһы бер товарҙарға аҙмы күпме хак арта. Бына был осраҡта һеҙҙең ведомство вәкилдәре ҡайҙа мөрәжәғәт итә, артабан ниндәй тәртиптә эшләй? Был 1-2%-ка арту тип әйтмәһәң дә була дигән һымаҡ. Әгәр дә бына беҙҙең как раз мониторинг итеүҙең төп маҡсаты шул хаҡлар ҡапыл күтәрелеп китмәһен. Ни өсөн тигәндә, ошо ваҡытты тотоп байып ҡалайыҡ дигән кешеләр дә булырға мөмкин бит инде. Икенсе өлкәләрҙә шундай осраҡтар да бар. Шуңа беҙ шуны ҡарап, хаҡлар артып китһә, беҙҙең шул эш группаһында инде анда МВД сотрудниклары ла бар. Шуан информацияны беҙ сразу антимонопольный службаға ебәрәбеҙ. Тағы ла ниндәй ведомстволар менән һеҙ берлектә эшләйһегеҙ? Республикалағы бына ошо коронавирусҡа бәйле төп тәртипте күҙәтеү буйынса ниндәй эштәр алып бараһығыҙ? Беҙ инде бында әйтергә кәрәк, Уфала ғына түгел, комитет бит ошо мониторингты бөтә республика буйынса үткәрәбеҙ. Көн һайын ҡала һәм район хакимиәттәре беҙгә информацияны ебәреп торалар. Улар үҙләрендә районнарҙа, ҡалаларҙа магазиндарҙы тикшереп, шул хаҡҡа нигә товар барлығын тикшереп, беҙгә шул 47 товарҙы буйынса, список буйынса беҙгә мәғлүмәт биреп торалар инде. Беҙ аны ҡарап, анализировать итеп, әгәр хаҡлар ҡапыл арта итә ҡалһа, беҙ информацияны антимонопольныйға ебәрәбеҙ. Әгәр дә инде беҙҙең производителдәр шаяра башлаһа, анда үҙебеҙ МВД антимонопольный служба менән. Димәк, хаҡтар күтәрелеүе, кинәт хаҡтар күтәрелеүе әлегә беҙгә республика халҡына янамай? Янамай. Хаҡтар күтәрелеүе янамай. Аҙыҡ-түлеккә килгәндә тулыһынса тәэмин ителгәнбеҙме? Аҙыҡ-түлеккә килгәндә тулыһынса тәэмин ителгәнбеҙ. Беҙҙең әйтеүемсә, шул 1 айлык складларда, магазиндарҙың складларында товар бар, 1 йылға етерлек товар эшләргә сырье бар. Тамашасыларға был йәһәттән теләктәрегеҙ ниндәй? Тамашасыларға минең теләктәрем шул: сәбәләнеп йөрөмәҫкә, уйға, нигә, төшөнкөлөккә бирелеп йөрөмәҫкә, һаҡланыу сараларын үтәп йөрөргә. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт һәм теләктәрегеҙ өсөн эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, һеҙгә сауда һәм ҡулланыу хоҡуҡтарын яҡлау буйынса Республика Дәүләт комитеты рәйесе урынбаҫары Ильгам Бикбулатов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Үҙегеҙҙең һәм яҡындарығыҙҙың сәләмәтлегенә иғтибарлы булығыҙ.